לו את זה בני זונות. מפרגיה, כאן דרור 2, קבל כי נפגעתי ואני בהתרסקות לכיוון ציר 30. La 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 la
Inuan! Inuan! Why did you come? I saw you dead. Please, man, don't you. It doesn't matter now. I have to... Please. Don't shoot. No. I go. Will not. Tell Inuan.